En este video vamos a grabar un sonido de disque gato y meterlo en un sampler. Repito, se metió un sampler y se le puso efectos. Y ese fue mi intento de hacerle como gato. Ya solo quedaba hacerle una melodía sencilla. Ya sonaba así como que agárrate que te voy, pero la idea era que también sonara reggaetón. Entonces, pues ocupamos meterle ahí unas ideas, unas batacas de reggaetón. Pues ya que sonaba que dale, pues faltaba meterle un bajo usando notas principales, unos instrumentos, unos leads y pues así quedó el beat, sencillo.